Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima, kan agtal na kayon, tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Tinaalas nga ugali. Amuyo ka di ubing, at idakas nga ugali, kat posible amang itunda iti panagsisina dagiti masaknan. Iti maysa anasulinak a lugar, asaan pa'y anadanon ti sibilisasyon, at dalima nga ulila nga agtutubo. Gapo iti panagpapada ti kasasaad da, isumatan tinanipudan ti kinasinged da iti tunggal maysa. Ngam gapo ta saan damet nga agkakapin agdudumamet ti ugali ti tunggal maysa. Iti maysa nga aldaw kat nagpudutan ti darang tinit, Milyo. Uwin nga ron. Uray at data dito'y karayan. Mariknaklat na tinapudot adarang ti init. Napanangatan ni Hilario. Kuna nang adalabit alaan na. Ngam saan mo ito na nagsubli dito ayanta. Sigurado aking maraman ti kinasadot ni Hilario. Unay mo ito ni Hilario. Nagpintas ti saritaan tayo. Nagtitinulong tayo ng agalay ti makan tayo dito'y karayan. Ngam kaslamin ay saan na tamanan. No siya klamay sa. Nairuama ko. Talagamot ngamin akas dyan ni Hilario. Nalaing nga agaramit iti pamuspusan. Tapos saan nga agbannog. Ay, makapasoron pa yun no daduma. Ala, Hilario, adda ka matgayam dito'y anak kailan. Apay aya usang, dakes aya no nakaidaak. Di mat naggigiddan kayo kadamilyo kan asyong anapan ije karayan. Tati saritaan tayo itay, kat makaammo kayo nga agsapul iti kanin tayo. Tada kami kiniiding ti makaammo nga agasikaso kan agdalos dito'y pagnanaedan tayo. Mabalin ka di usang, di nagman pakibyangan. Kaya't ko nga rod tagidda, tanay, nagdagaang ti panawen. Nakarkaro adagaangan ka no kasta anak kailad kalatan dita. Makapasadot nga rod ti aggunay, no kastoy ang nagdagaang ti panawen. Iso mabalin ka di usang, di nagman pakibyangan. No kayat mo, si kanti sumurot ka dasyong ije karayan. Tas si kanti mang tulong ka dakwada. Baybay amlatan, osang. Amumutan ti ugali ni Hilario. Talaga makapasuron. Di lang amin mabain ka da asyong kan milyo. Nakakaasi dapiman nga agsapsapul iti kanin tayo. Ngam ni Hilario, di man la tumulong man. Saan la aday ta? Iso pa iti kaduan ti kanan no pananganan kunam a. Kun nareklamo pa'y. No daduma, agpili iti makan. Di kat agyaman iti maidasar amakan. Naku namon. Naimbag ta saan akaskan kwa na daasyong kan milyo. Tano saan? Yaklam mon a? Ang mga no kanayon dan nga agririri no kas kumamit lakin ni Hilario da asyong kan milyo. Ay, anya nga rod ngay. Adda ditan, osang. Kasko na nga rodon ni Milyo. Agiin nanos tayo Ngamin, kaslamay may sa tayon a pamilya. Nga uray san tayo nga agkakapin ano. Anya nga rod ngay, kas na talaga tinaskan nga aramidan tayo. Aggiin nanos kan agpipin na sensya tayo. Si kamat Hilario. Pinanawan na kami latan ka ni Milyo. Nagmayat mo ti saritaan tayong agtitinulong tayo. Saan ka di? Ay, na yan. Itay bigat pa ila na pasamag da ita. Aging ga ka di ita amaluman, kat isulat na ti sidsideryo kanyak. Saan ko nga isidsidir, Hilario? Kaya't ko lang ipalagipkan ka, nga ta nagsasaritaan tayo. Apay nga, saan ka mo ta nagtungpal? Naimbag kumamot nagpakada kay tinasayaat. Tapno saan kami mo ta nagbanag kaslamaag. Nagadumat nga amom asyong. Kasla si kamot ti kalalayngan. Anyan ti kasta ajar mo, Hilario. Si kapay ti makaungot. Kat si kalangaro dun ti agdadata nagbasol. Talaga sa bali ti ugalim. Naunag sakit ti pampanunutem usang.
Maamakak ngamin, Milyo. Anya ti makagapo. Amkak nga amangan no agiginura tayon tuket di. Gapo iti aramid ni Hilario. Anya? Agpaiso asaan tayo nga agkakapin ano. Ngamkas la may maysa tayon a pamilya. Gapo iti kinasingad tayo iti tunggal maysa. Talagamot ngamin aday ti agpaiso. May sa tayon a pamilya. Pudno dayta. Ngam amangan no madadaal dayta. Gapo iti aramid ni Hilario. Patyak nga amom no anya ti ibagbagak, Milyo. Maawatan ka, usang. Ngam di kagdanag. Kasaritak to ni Hilario. Sa dinatayan ko. Anya lugar dito eh. Kasano nakagtiya kiti dito lugar? Anya dito ang mapaspasamak kanyak. Apay Mas daaw ka? No kasano ang nakagtang ka iti daytoy a lugar, Hilario? Sino ka? Sika ka diti makagapo? No apay nga kita dito eh. Juan, siya nga rod. Gaputa kayat ka apatig maanan. Kat nasaya at launay no dumngag ka kanyak. Ngam no saan, agbabawi kanto iti nakana. Ay, Diyak mo ti bagbagam. Isublinak kita yan ko. Diyak kaya ditoy. Isublinak! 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 Hilario! Agring ka! Hilario! Mabat-batibat ka, Hilario. Milyo. Anya ka di tinatagtagay na mo. Tanakaro mo ti panagasog mo. Awan, Milyo. Sige. Hingga maturogan. Pasensya ka ni tisturbo. Sa dino ti papanan nyo ita, Asyong. Mapan kami mga ayo di tabantay. Nadamaano pan mi, aganop kami maten, tapno dalat tabas to tayo. Mapan kayo atalo kada Hilario, kan Milyo? Da kami ka ni Emilio, sigurado mapan kami. Diyan mo ka ni Hilario tama nga no saan to manin na sumurot. Nakasadsadot ni Hilario. Nagalas pa iti ugali na. Ha? Nubagbagaan, iso pa iti makaungot. Bumugtak no kwa. Iding, Iso ang makapasuron ti aramid ni Hilario. Saan tayo agsisina? Tamangan no dakit di mayaw awan kada tayo. Kun maysa. Amangan no da may sagmak kada tayo. Amuyo mo. Nga dadagiti narurungsot nga ayop dito'y kabakiran. Wen Emilio, Hilario. Nangagnak ka di? Wan Milyo. Nangag ka. Nasayaat. Mala. Di tadaya ti papanan tayo. Umay kayon. sige. Anya agap nga sumarunuak kada kayo. Ipanagnag ko ang nalalaingak ngamda kayo. Di ilaod ti papanak. Baybay ang idang agkuyog. Kapag ilagtag sulsulaw. Oh, ado tila baam, iding. Iso atulungan kan. Ngamsan mo ato ka ita, o sang. Siyak ti akin to kang aglaba ita. Saan na balen? Awan matla ti aramidak. Iso atulungan kan. Tapno na dardaras amalpas ti panaglabam. Sa bagay matkit di Ken oray si kamat. Nalakit di tanalpas mong dagiti ubram. Tultulungan na kadagiti jakpay nalpas at trabaho. Saan aya? Unay kalakit din aya. O alan, mapantan ije karayan. Tapno marugyan tanti aglabat. Baybay akda asyong ken Milyo. Basta siya. Natalgid at litayan ko ita. Uray la agal langugan titimag da nga pagpakaw kanyak. Ngamjak kita ikaskasaw. Iridap ko kiti dito sirop tinarokbo sa kayaw. Oops. Baybay ak ida nga ganap.
Gidanak dito eh. Hinton makaringak. Agawid ak tumutan. Kat ibagag tulatan anayaw awanak. Pagkaturturo nga talaga na. Talaga ang nagalas ti ugalim. Hilario, Si Kamarin. Susurutan na ka day. Sino ka talaga? binalaagan kan. Baliwam ti ugalim. No di mo kayat nga ilaksid da ka dagiti gagayam mo. Saan to mapasamag dita? Adula amin niya bagbagam? Natangkan at talaga ti ulom. Amangan no agbabawi kanto iti odi na. Anya kumangay ti pagbabawyak iti udi na. Sika ti makaam mo. Binalagan ka maten. Ngam oray po utang. Dumtang ti kanito asaan da kanton akayat. Gapo iti nalaos nga ugalim. Ngam di mon tulat takayat ti maisina kadakwada. Iso na laeng ta dumistansyanton kan ka dagiti gagayem mo. Kat oray anya ti ar-aramidang. Saan kanton amabalin nga umasidag kadakwada? Tandaanam dayta. Nairidap ko lang. Natagtagainap ko man hindi dya babae. Makapasuron mo hindi dya tagtagainap. Imbis ko maamar na kanak ka naturok. Saanan? Gapitikas dyan na tagtagainap ko. Panawin ti gawat ita. Marigatan tayo nga agsapol iti makan. Anya nga rodan ti aramidon tayo, Milyo. Agpampanunuta nga rod. Iti kasta. Makasapol tayo iti makan. Saan tayo aninamnama daytoy dumtang agawat Wen nga rod. Takalugaran tayo ng aglaplapusanan. Ado ti makan ijayan na. Hilario? Isingasing ko asarkan tayo kada asyong ti balay na. Tatakawan tayo. Anya? Amom ka diti bagbagam? Hilario? Amo ka? Takawan tayo kunak ngarog. Amom met adakas dayta. Atula amin. Hilario, Milyo, pangaasiyo, ta saan kayo kumangagriri? Agtanang kayo kuma. Oray panunuto man na imbag, asyong. Husto mo't ti singasing ko, saan ka de? Hilario? Oh, anya ti kayat mo? Agtakaw tayo, wenno agbisin tayo. Kapoy ti saan aninam nama agawat adimteng. Madi dayta. Dakas dayta nga aramid. Panunuto man na imbag, asyong. Nagbisin tayo, amangan namatay tayo. Ngam nagtakaw tayo, at dalagit ti makan tayo, kat agbyag tayo. Iso nga umanugot kaan, taalo ko yung tamat ni Milyo. Nasken nagtignay tayo. Saan laangan ada kami kani osang tel alukuyon ni Hilario, Milyo? Uray ni Asyo. Katirigat na, amangan no makumbinsir na iti kayat na. Saan ang mabalin? Dakas ti agtakaw. Ket oray siguro no agbisin tayon. Saan tayo nga aramiden dayta? Milyo, Panagkunak. Ket daytoyen ti gundaway. Tapno mangedeng akon. Ngamin, saanen ang nasaya at ti kayat ni Hilario ang mapasamak? Iso anasken ang mangedeng akon. Anyati ko ng Milyo, dumistansya akon kada kayo agagayam ko. Wen Hilario. Saan min akayat a dumagket ka kada kami? Ibilang da kalat ta agayam, ken ka pamilya. Ngam dumistansya kan kada kami. Anya? Ket manipod ita. Makaammo ka moten nga agbyag iti bukbukod mo. Anya? Ngam apay. Gaputa kayat na kami nga lukuyin iti dakas. Dayta ti pangedeng mi nga upat. Dumistansya kan kada kami. Mabisinak una yan. Nga mabainak nga umasidag kada Milyo. Agkid daw iti makana. Anya nga tataramidag. Mamati ka mat siguro, Hilario. Si kamanan? Ita,
Natungpalan day di imbagakan ka. Adumtang ti kanito, amaponas ti kinadagkat mo kadagiti gagayam mo, gapo iti naalas nga ugalim. Babawi ak. Mabayin ako niya masidag kadakwada. Talagang agbabawi ak. Manipod nga rod idin, Obing, saanen anak kaasidag Apolos ni Hilario, kadagiti upat agagayam na. Nakaro ti panagbabawi na ngem naladawan ti amin. Ibagbaga ti kaadwan at ti kano pakasaritaan ni Hilario, kan dagiti gagayam na, kat iso ti pakasaritaan, dagiti ramay, kadagiti imatayo. Tano kitaan anaimbag, nakasina kadagiti upat aramay, di tangan tayo. Asigon kadagiti nataengan, ti kanutangan aramay tayo, kat iso ni Hilario. Bueno, Obing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo, Ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.